الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Чи хвараб мехалъ гьарулел жалазул бицун гьеб фаслу. Щив чиясе суннатаб буго хвел гӀемер ракӀалде щвезабизе ва гьелъие хӀадурлъи гьабизе. Аллагьасде мунагьаздасан ракӀ бухӀараб тавбу гьабун, чияр хӀукъукъал нахъе руссинарун, гьитӀинаб бугониги зарал гьабурав чи тӀаса лъугьинавун, рази гьавун, хабалъ батулеб, Аллагь разияб лъикӀаб гӀамал гӀемер гьабун, тохлъукьго хвел тӀаде бачӀани, гьелъие къачӀан вукӀине суннатаб буго щивав чиясе. Хирияв аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات، فإنه ما ذكر في كثير إلا قلله، ولا قليل إلا كثره». МагӀна: нужеца лаззатал рахъулелъун бугеб жо, ай хвел ракӀалде щвезабе гӀемер. ХӀакълъунго гьеб ракӀалде щоларо, гьеб хвел ракӀалде щоларо гӀемераб жоялъулъ, гьелъ гьеб дагь гьабун гурони, ва дагьаб жоялъулъ, гьелъ гьеб гӀемер гьабун гурони. Ай, гӀемералъун бугеб дуниял тӀалаб гьаби, гьелъ дагь гьабула, ай, дагьаблъун бугеб жо бихьизабула гьелъ, ва дагьаблъун бугеб динги тӀагӀатги гьеб ракӀалде щвеялъ гӀемер гьабула. Дуниял тӀалаб гьабизе бугеб гъира дагьлъун, гӀибадат гьабизе бугеб гъира цӀикӀкӀинабунха. Имам Тирмизияс бицараб хӀадисги буго: «قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لأصحابه: استحيوا من الله حق الحياء. قالوا: نستحيي يا نبي الله، والحمد لله. قال: ليس كذلك، ولكن من استحيا من الله حق الحياء فليحفظ الرأس وما وعى، وليحفظ البطن وما حوى، وليذكر الموت والبلى، ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، ومن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء». МагӀна: хӀакълъунго хирияв аварагас жиндирго асхӀабзабазда абунила: «Нуж Аллагьасукьа нечей унго-унгояб нечеялъ». Гьез абунила: «Ниж нечола, я Бичасул авараг, рецц Аллагьасе, алхӀамдулиллагь, рецц бугин нечолин», – абун. Аварагас абуна: «Гьедин гуро. Аллагьасукьа унгояб куцалъ нечолев чияс бетӀерги, гьелъ жаниб бачараб жоги цӀуне, ай, гӀинги, берги, мацӀги. Гьединго цӀуне чехьги, гьелда сверухъ бугеб жоги. Гьесда ракӀалде бачӀа живго холевлъи ва хун хадуб туризе вукӀинги. Ахират бокьарав чияс дуниялалъул берцинлъи тола. Гьеб кинабго гьабурав чи, гьев вукӀуна унго-унгояб куцалъ Аллагьасда нечарав чилъун». Унтарав чиясе гьаризе суннатлъулел жал. Хасго унтарав чиясе рекъараб буго хвел ракӀалде щвезе ва гьелъие хӀадурлъи гьабизе. Гьесие бищунго кӀварги ургъиги гьабизе рекъараб букӀуна жиндаго тӀад ругел гӀадамазул хӀукъукъазул, чияр хӀукъукъазул. ТӀад налъи бугони, гьеб нахъе буссинабила, яги варисзабазда тӀад къан тела, тарикаталдасан кьейин абун. ТӀаса лъугьинавизе кколев чи вугони, щиб гьабунги гьев тӀаса лъугьинавила. Гьединго суннатаб буго унтидал росасе чӀужу тӀаса лъугьинайзе ва чӀужуялъе рос тӀаса лъугьинавизе, ва гьединго мадугьаллъи, гӀагарлъи, гьудул-гьалмагълъи, жиндирго гӀумруялда жаниб хурхел букӀарал гӀадамаздасан разилъи тӀалаб гьабизе. Хвел ракӀалде щвараб унтиялда вугев чиясе, хвел ракӀалде щвараб, ну, гӀезегӀан лъикӀ унтарав чиясеха. Вугев чиясе гьединго суннатлъула жиндирго гӀагарлъиялда васият гьабизе, жинда хадуб сабруялда рукӀайин ва Аллагь разилъуларел бидгӀабиги гьаругейин, хасго руччабазда васият гьабизеги, жинда хадуб мункараб куцалъул гӀодиялги магӀабиги гьаругейилан. Гьединаб васият гьабичӀони, гьез гьабулеб магӀуялъул гьесие гӀазаб цӀикӀкӀи букӀинилан абулелги руго. Гьединги абулелги гӀалимзаби руго, гъос гьабуге жинда хадуб шаргӀалда данде кколареб магӀабиги гьаруге, гьакъал рорхун гӀодугейилан абичӀони, гӀазаб букӀине рес бугин абулелги гӀалимзаби руго. Гъол гӀодиялалъун. Унтарав чиясе суннатаб буго унтиялъе сабру берцин гьабизе, щулияб таваккал Аллагьасе тӀамизе ва зигарди дагь гьабизе. ГӀемерго унтиялдасан зигардулев чи Аллагьасул хӀукмуялда рази гьечӀев чиясда релълъуна. Унтарав чиясде раккизе ине кӀудияб кири бугеб жо буго. Гьанир ал-шума бицина нилъеца, цинги, къаддасаллагьу сиррагьу, ХӀумайд-афандиясул, нилъеда бицун батараб жо хатӀа хьардаги хъван бугеб, удуб кутакалда унтарав чи вукӀин, нилъер лъалев чи вуха, цинги кутакалда унтарав чи, черхалъ унти бугев чи вукӀун хадур, рахӀимагьуллагь. Дос цинги цо нухалъ зигара бахъанила досул, цохӀо нухалъ агьин абураб гьаракь бачӀанила, гьеб мехалъгицин дос абунила жинда тавбу малъейин абун. Тавбу малъейин абураб жо, тавбу гьабизе рагӀаби аскӀовгес абун, гъодин букӀун батила гъосул ният, тавбу малъе жиндир абун. ГьедигӀанги зигара гьабулароанила досил абун, нилъеда хъван батулаха. Гьедин хъвалеб буго, суннатаб буго зигараб дагь гьабизе. Унтарав чиясе раккизе ине кӀудияб кири бугеб жо буго. Раккизе рачӀаразеги суннатаб буго унтарасул Аллагьасе таваккал тӀамулеб ва гьесде занну берцинлъулеб хабар бицине. Унтарав чиясухъ раккизе рачӀаразегиха, Аллагьасда магъу чӀвазабулеб, Аллагьасдехун занну берцинлъулеб пикруха, гъосул хиял хьул лъезабулеб, цинги Аллагьас, цинги лъикӀаб хъван батилин абун хабар бицинеха. Унтарав чиясухъе раккизе рачӀин гӀемер гьабунгутӀизеги суннатаб буго. Жиндалъун гьесул рекӀел гъей букӀунеблъи лъалев гӀагарав божарав чиясе хутӀун. Цо цӀакъ гӀемер хьвадун гъос сваказавизеги лъикӀаб гьечӀоха, гъов вачӀиналъун цо-цо чи вукӀуна, цоцада кӀиго чи вукӀуна, цоцада рагьарал, гъов вачӀиналъун гъоси унтарасе бигьалъи кколей гьединав чини бегьила. Гьединав чиясе къойилго вачӀине беццараб буго унтарасе бокьунгутӀи бихьизегӀан. Унтарасехъе вачӀарав, гьесда аскӀов халат чӀеларо. Гьесул хвалил гӀаламат бихьулеб бугони тавбуялде, васияталде ва Аллагьасул рахӀматалде хьул лъеялде кантӀизавила ва гьесда Аллагь гурхӀайгин дугӀаги гьабила. Гьесул чӀаго хутӀиялъул гӀаламатал рихьани, нахъе унаго гьесие сахлъи гьарун дугӀаби гьарила, дугӀаги гьабила. Гьесие сахлъи гьарулеб дугӀа гьабулаго абизе хириял рагӀабиги руго: «أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك». МагӀна: дица кӀудияв Аллагьасда гьарула, кӀудияб гӀаршалъул БетӀергьанасда мун сах гьавеян. Гьебги анкьго нухалъ абизе суннатлъула. Унтарав чиясул дугӀа къабулаб букӀунлъул, гьесда дугӀа гьабеянги абила. Унтарасда, чиясда живго холеванищан ккеялъул хӀукму. Унти бугониги, цогидаб дуниявияб къварилъи бугониги тӀаде бачӀараб мехалъ, холеванищ, Аллагьас вачулеванищ абун абизе ва гьедин ракӀалда ккезе карагьатаб буго. Диналъулъ питнаялда хӀинкъи бугони, гурони. Диналъул питнаялда, диналдасан мун вугеб битӀараб нухасан къосиналда, ялъун цоги кинда бугониги, дур диналъе хӀинкъи бугониги, бугунани гьеб мехалъ бегьула. Ай, Аллагь рехсезе ва гьесие дин гьабизе кӀолареб яги толареб хӀал бачӀани, гьеб мехалъ гьениб хутӀун, гьеб мехалъ бегьула цинги хвелде хьул лъезе. Гьеб карагьатаб бугеб хӀалалъулъ гьедин абун гурони чӀоларо вугони, абизе хирияб буго гьал рагӀаби. Карагьатаб бугонаниги, абулеб чӀочӀотӀани чияс аби гьал рагӀаби: «اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي». МагӀна: Я Аллагь, дуца дун чӀаго гьаве, чӀаго те, чӀаголъи дие лъикӀаблъун бугебгӀан заманаялъ. Дун хвезеги гьаве, дие хвел лъикӀаблъун бугебгӀан мехалъ. Хвалде хьул лъезе бегьулеб жо буго тӀаде бачӀараб дуниявияб балагь гьечӀеб мехалъ. Амма диналъе питна бугони, гьеб суннатаб буго. Диналъе питна абулеб жоха дур дин хвезабизе хъимат тӀаде бачӀараб ахӀвал-хӀалалъ, дур битӀараб гӀакъидалъ кьурун ин хъунгу мун битӀараб нухдасан. Ялъуни дун дин гьабизе толареб гъоб мехалъ бегьула Аллагьасухъе ине хьул лъезеха. Ахираталъул мурадалда бугеб мехалъги суннатаб буго, масала, шагьидлъун хвезе бокьи гӀадаб, гьеб мехалъги бегьулаха, шагьидлъи бокьизе бегьиларищха? Унтарав чиясе дару гьабиялъул хӀукму. Унтарав чиясе дару гьабизе ва сахлъи тӀалаб гьабизе суннатаб буго. Амма гьеб гьабиян чиясда хӀал гьабизе карагьатаб буго. Суннатаб жо буго дару тӀалаб гьабиги, сахлъи тӀалаб гьабиги. Гьабилалин таваккал тӀарав чӀамурав чиясда нилъеца хӀалица гьабизабизе карагьатаб буго. Имам Тирмизияс бицараб хӀадис буго: «إن الله لم يضع داء إلا وضع له دواء غير الهرم». МагӀна, хӀакълъунго Аллагьас унти лъечӀо, гьелъие дарулъун гурони, гьелданде дару букӀун гурони, унти лъечӀо цо херлъи хутӀизегӀан. Гьединго карагьатаб буго унтарав чиясда кванайин хӀал гьабизе. Тирмизияс бицараб хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «لا تكرهوا مرضاكم على الطعام، فإن الله يطعمهم ويسقيهم». МагӀна, нужеца нужего унтарав чиясда кванайин хӀал гьабуге. ХӀакълъунго Аллагьас гьел кваназеги гьарула, гьекъезеги гьарула. Нужеца нужего унтаразе кванайин хӀал гьабуге. Хвалил унтиялда вугев чиясе, гьесда аскӀор ругез гьаризе суннатлъулел жал. Унтарав чи хвалил унтиялъулъ вукӀин бичӀчӀараб мехалъ, аскӀор ругез гьев кваранаб хьибилалда къиблаялдехун вуссун, лахӀдуялда вукӀунев гӀадин вегизавила. Къибла, цинги бугеб рахъ лъалелъулха, кваранаб хьибилги гъоркь гьабун, цинги къиблаялдехун вуссинавун, нахъа къандалъабилъун гьедин вуссинавила, рес бугунани. Гьедин данде кколеб гьечӀони, квегӀаб хьибилалда вегизавила. Кваранаб рахъ. Масала, гьаб рахъалъе къибла унаха, гьаниб кваран рахъал бетӀерги гьанихун гьабун, цинги хивида къибла лахӀда вукӀун гьанив вегизавила. Гъодинан гьабизе данде кколечӀани ва гъосул гъоб рахъ унтараб букӀун гьадин бажаричӀани, гъодинго къиблаялдехъе вуссинги гьавун, квегӀаб хибиги гъоркь ккезабун, бетӀер хӀатӀа гьаб рахъалда бетӀер ккезабун, гьадин гьавила. Гьединги кӀолеб гьечӀони, мугъалда вегизавила ва бетӀералда гъоркь щиб бугони жо лъун, гьеб борхизабун, гьумерги гъоркьахъа хӀатӀалги къиблаялдехун руссун рукӀунеб хӀал гьабила. Гьанже я гьадинсахъ къиблаялдехун вуссун, кваранаб рахъ гъежги гъоркье гьабун къиблаялдехун вуссин бищун хирияб гьеб букӀина. Гьедин ккечӀони квегӀаб рахъалдехун бетӀерги гьабун, квегӀаб гъежги гъоркь ккезабун, къиблаялдехун вуссинавун гьабила. Гьедин ккечӀони чехьа тӀаде. Къибла гьаб рахъалда бугони, цинги чехьа тӀаде руссинавила къиблаялда, бетӀералда гъоркь жо лъун бетӀерги борхизабила, гъоркьа хӀатӀалги букӀина, гъосул бетӀер гьумерги гъоркьа хӀатӀалги къиблаялда руссунеб хӀалда ккезавизе суннатаб бугоха. Гьеб буго суннатаблъун бугеб жо. Хвалил унтиялда вугесда, аскӀов вугев чияс гьесда ракӀалде щвезабила «Ла илагьа иллаллагь» абизе. Унтарав гьитӀинав балугълъиялде вахинчӀев чи вугонигицин. Гьедин абейин битӀахъе абиларо. Жинцаго цо нухалъ гьесда рагӀуледихъ абила. Гьес гьел рагӀаби такрар гьаруни, тӀокӀаб кӀватӀазабичӀого тела. АбичӀони, дагьаб заманалдасан цоги нухалъ такрар гьабила. Гьес гьел рагӀаби абун хадуб, цониги дунявияб гьечӀониги рагӀи абун, цоги нухалъ гьел рагӀаби ракӀалде щвезарила. РагӀи абуни, цоги нухалъ гьел рагӀаби ракӀалде щвезарила, гьесул ахирисел рагӀаби гьел рукӀинедухъ. Гъосул ла илагьа иллаллагь абун хадуб, цоги щиб бугони рагӀи абуни, нахъеги гъосда ла илагьа иллаллагь ракӀалде. Гьебги гьев къиблаялде вуссиневалда цебе гьабуни лъикӀаб буго. Унтарав чи кафурав вугони, гьесда кӀиябго шагьадат малъила: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», абун абилин малъа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьел рагӀаби гьесда аскӀоб варисасги, гьесда лъалеб, гьесдехун хӀасад букӀарав чиясги абиларо. Цоги чи аскӀов вугони, гьечӀони гьезги бегьила. Гьанже гъов капурчиясда хабичӀизе, гьанже гъов рагӀаби гъос абулеб чанде бихьизе. Гъосда абулев, гъосул варисас абиларо, гъоса ирсилав, гъосда гъол рагӀаби жиндаги малъун, гьанже жо хвезе къваригӀун вугин асин, гъосул пикри бачӀунареб хӀалдаха. Гьединго гъосул данде кколарев чиясги абиларо. ТӀокӀав чи вугунани гъоз цогияца абила. Амма тӀокӀав чи гьечӀони гъозги абила. Абу Давудицаги ХӀакимицаги бицараб хӀадис буго: «Ман кана ахира каламигьи ла илагьа иллаллагь, дахалал жанна». Щив чи вугониги жиндир ахирисеб калам бугулъарав ла илагьа иллаллагь, гьев чи алжаналде лъугьуна. Ай, хвасарлъаралгун цадахъ алжаналде лъугьуна. Гурони, иман рекӀелъ бугев чи кида къадги алжаналде лъугьуна, кигӀан халатаб заманалъ жужахӀалда вукӀун хадув вугониги. Гьеб иман, цоги хӀадисазда батула, мискъала заррагӀанасеб иман рекӀелъ бугев чи алжаналде лъугьунел жужахӀалъул заман банигин абун. Гьанже гьаб ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи ахиралда ккарав чи алжаналде лъугьунел абураб рагӀиялъул мугьарна, илдасан тӀадегӀан кколеб буго. Ай, гъол хвасарлъарал жужахӀалдеги кквечӀездасан ккела гъов, цинги абураб магӀна бичӀчӀулеб Аллагьасан. Нилъер сайид аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахирисел рагӀаби руго, гьес хвеялда цебе абурал: «Аллагьумма ар-рафикъал аъла». Гьел рагӀаби абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас. Цогидазда гьел абизе малъуларо. Щайгурелъул гьел рагӀаби руго аварагасе хаслъарал, гьесие гьедин абиялъе сабаб чӀарал цогидазе гьечӀеб. Аварагас гъоб рагӀи магӀнаги бицина сагӀат, щай абуралги бицина. Гьебги ккараб буго, хвалил унтиялда вугеб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие тӀаса бищизе ихтияр кьун буго, дуниялалда хутӀизе яги Аллагьасде дандчӀвазе. Гьес Аллагьасда дандчӀвазе тӀаса бищун буго. Дие ТӀадегӀанав Аллагьасухъе бокьун бугеб буго абураб магӀна буго гьел рагӀабазул. Рафикъ Аллагьасул цӀаралдасан буго, бищун тӀадегӀанав гьалмагъин абураб магӀнаха, цинги бищун тӀадегӀанав гьалмагъасухъе бокьун буго жиндие, ай Аллагьасухъе бокьун буго жиндиейин абураб магӀна буго рагӀабазул магӀнаха. Хвалил унтиялда вугев чиясда аскӀоб цӀализе суннатаб буго сурату Ясин рагӀизабун. Жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас абунги буго: «Икърау гӀала мавтакум Ясин». МагӀна, нужеца цинги, хӀадис бицун буго Абу Давудицаги, Ибну Мажагьицаги, Насаиясги, АхӀмадицаги, имам АхӀмадцаги, Ибну ХӀиббан, Ал-ХӀаким, Байгьакъи ва имамзабаца бицун буго хӀадис. МагӀна, нужеца нужерго хвалил унтиялда ругезда цӀале Ясин. Цоги жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасул гъарибияб хӀадис буго: «Ма мин маридин юкърау гӀиндагьу Ясин, илла мата райяна ва удхила къабрагьу райяна». МагӀна, цониги унтарав чи вукӀунаро, жинда аскӀоб Ясин цӀаларав, гьесул къеч хьваравлъун хун гурони ва жив хабалъе къеч хьваравлъун лъугьинавунги гурони. Гьесул къеч кутакалда къечолин холев чи абун буголъул, гьеб къеч хьвазабилъиги кумек букӀин бичӀчӀулеб буго гьаб хӀадисалдасан. Гьединго беццараб буго хвалил унтиялда вугев чиясда аскӀоб сурату Ар-РагӀд цӀализе. Гьеб цӀалани рухӀ бахъизе бигьалъулиланги буго. Хвалил унтиялда вугев чиясда дагьабго лъим къулчӀизабизеги суннатаб буго. Гьебги гьесул къечеялъул гӀаламат бихьулеб гьечӀони буго. Гьединаб гӀаламат гьесулъ бихьани, гьеб тӀадаб буго. Хвалил унтиялда вугев чиясда аскӀобе шайтӀан бачӀунилан буго ва гьесда бацӀцӀадаб цӀорораб лъим бихьизабулилан. Гьеб гьекъезе гьесул гӀишкъу бихьидал, гьелъ абулила лъим къваригӀун батани, лагълъи гьабизе кколеб жо цо жиб гурони гьечӀилан абейин. Ва къечалъул кутакалъ гьединги абун, гьев мекъи ккеялъе хӀинкъиги бугилан буго гьалан. Чи хвараб мехалъ гьесие гьабизе кколеб анкьабго пиша. Гьанитеда хвелал цебе унтиялъ байбихьун, унтараб мехалъ раккизе иналдаги, раккизе араб мехалъ гьабулеб дугӀаги цӀакъ къокъаб дугӀа буго гьаб кутакалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадис буго дугӀаялъул хӀакъалъулъ гьаб, «أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك», абун анкьго нухалъ абуни, гъо чи хвалил унтиялъ, цинги гӀажал хутӀун хутӀараб унтиялъ сахлъила абун, цинги гъодинаб сахлъиялъе дару букӀунила абун, цинги магӀналда бугеб хӀадисги бихьун букӀана. Гъоб гьаб хӀадис, дугӀаги цогидал теда рицана кинабниги адабал гьаризе кколел жал. Гьанже бицунеб буго чи хвараб мехалъ гьабизе кколеб анкьго пиша. Чиясул рухӀ бахъаралъи мухӀканлъараб мехалъ, гьесие гьабизе кколеб анкьго пиша буго. ТӀоцебе гьесул берал къанщизарила. Холев чиясул берал чорхолъан бахъун унеб рухӀалда хадур ралагьун рагьухъе хутӀулин буго, гьединлъидал гьеб данде рачина чорхол хинлъи иналде. Данде рачунаго абила: «بسم الله وعلى ملة رسول الله». Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв аварагас Абу Саламат хведал, гьесде тӀаде вачӀиндал, гьесул рагьун ратарал бералги къанщизарун абун буго, хӀакълъунго рухӀ черхалдасан бахъулеб мехалъ берал гьелда хадур ралагьулилан. Цинги жинца Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас гьесие гьаб дугӀаги гьабуна: «اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه». МагӀна: Я Аллагь, дуца мунагьал чуре Абу Саламатил, гьесул даражаги тӀадегӀан гьабе, тӀоритӀун ккаралгун цадахъ ва тӀоритӀун ккаралгун цадахъ, ва гьев хисай гьесул нахъе таразе нахъе чӀаго хутӀаралгун, нижерги гьесулги мунагьалги чуре, я гӀаламазулго БетӀергьан, гьесие гьесул хобалъулъ гӀатӀилъиги гьабе, гьелъулъ нурги гьабе. Гъов хисид абураб жо Аллагьас гъосул нахъе хутӀарал гӀадамазе гъосул бакӀалда ракӀ гъезе, ракӀ базе чи кьейин абураха гъосул, цинги цогидазе, нахъе хутӀаразе, жидеда цоцаде хутӀараздехун ракӀ инабе гъов хисун тел абураб магӀнаха. Хварасул берал къанщизарурасе суннатаб буго гьесие гьаб жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас гьабураб дугӀа гьабизеги. Гьаб дугӀа лъалеб бугони, гьеб дугӀа гьабизеги суннатаб буго. Абу Саламат абураб гъосул цӀар, гъосул абилароха, хварасул абила. Цинги кӀалги данде бачун, гӀебаб чӀотоялъ нилъазул хӀама бухьила, чӀотоялъул кӀиябго рагӀалги бетӀералда тӀаде бачун, гьанизан тӀасан бухьинаха. Хадуб гьесул черхалъул киналго рищалаби сукӀизарун, данде рачун, ритӀизарун тамах гьарила. Гьадин, шала гьаризе, щибаб жалха чурулеб мехалъ, бигьалъизе букӀине гъодин гьабин танани, лъикӀаб буха. Килщал хъаталде данде рачун, ритӀизарун, гъуждул сукӀизарун, ритӀизарун, бади махӀаби, мачӀазе хӀатӀал жалха, рицӀи махӀаби жалха, мачӀазе данде рачун, мачӀал чехьалде рачун, хадуб цӀан ритӀизарун рачила, тамахлъизегӀан къаркъала чурулеб мехалъ бигьаяб букӀине. Гъоб хадуб чуризе кватӀани цӀорон унелъул гъоб къаркъала, цо-цо чиясул цӀакъ уна гъоб, гъоб цӀоролари букӀунила, буха тӀахьазда хъван гьаб жо гьабунани. Къаркъала хинаб букӀаго гьедин гьабуни, лугби гьедин тамах хутӀула, гурони хадур цӀородал сукӀизарун рачӀунаро. Цинги гьев гӀодов чӀабаралдасан ворхила ва цо манги яги карават гӀадаб жоялда тӀад лъела ва гъазаваталда хварав шагьид ватичӀони гьесда тӀад букӀараб ретӀел бахъила ва тӀаде цо тӀадаб гьаб хамил кисек рехун гьесул къаркъала бахчила. Гьелъул цо рагӀал хӀатӀазе гъоркье, цогидаб бетӀералде гъоркье бачун, черх цебе баккулареб хӀал гьабила. ХӀеж бухьарав бихьинчи вугони, бетӀер цебе баккун тела, чӀужугӀадан йигони, гьумер цебе тела. Гьев гьеб карават гӀадаб жоялда тӀад мугъалда вегизавун, гъоркьахъа хӀатӀал къиблаялдаги руссинавила, хӀатӀал къиблаялдаги руссинавила цебе бицараб куцалъ. Цинги чехь гьорочӀого букӀине, гьелда тӀад цо дагьабго бакӀлъи бугеб жо лъела. МатӀу гӀадаб жо рекъараб буго, Къуръан лъеларо ва хӀадисазул ва шаргӀияб гӀелмуялъул тӀехьги лъеларо. Гьеб цебехун рехсараб кинабго жо гьабизе бищун рекъарав чиги гьесул гӀагарлъиялъул бищунго гурхӀел цӀикӀкӀарав чи вуго. Бихьиназе бихьинаца гьабизе, руччабазе руччабаца гьабизеги рекъараб буго. Бихьинчи махӀрамияй чӀужугӀаданалъ, ай, гьесул чӀужуялъ къачӀани ва гьединго чӀужугӀадан гьелъул махӀрамияв бихьинчияс, ай, гьелъул росас къачӀани, гьебги бегьула. МахӀрамияздасанги рос-лъади цоцае гьеб кинабго жо гьабиялъе цере гьарула. Бихьинчи махӀрамияй чӀужугӀаданалъ яги гьесул чӀужуялъ къачӀани ва гьединго чӀужугӀадан гьелъул махӀрамияв бихьинчияс яги гьелъул росас къачӀани, гьебги бегьула. Предложение: бихьинчи махӀрамияй чӀужугӀаданалъ къачӀазе бегьула. МахӀрамияй ккола гъосие ячине хӀарамай: эбел, яц, яс, цинги ункъал гьедин чагӀиха. Гьез къачӀазе бегьула, яги гьесул чӀужуялъ къачӀаниги, ва гьединго чӀужугӀадан гьелъул махӀрамияв бихьинчияс, яги гьелъул росас къачӀани, гьебги бегьула. Амма бихьи суннатаб буго бихьинчи бихьинаца, руччаби руччабаца гьабизеха. МахӀрамияздасанги рос-лъади цоцае гьеб кинабго жо гьабиялъе цере гьарула. МахӀрамиял, масала, чӀужугӀадан гурей гьечӀунани, махӀрамиял руччабиги руго, цо пуланав чи чури, бихьинчи чуризе, чӀужуги чӀужу цее гьаюла. Цинги хваралъи якъинлъун бугони, гьелъул щаклъиги батичӀони, хехлъи гьабун чуризе байбихьила. Чурилалда цебе гьабулеб къагӀида нилъеда бицунаха, чуризе, цинги лъинги добго хӀадур махъинагӀан гьадин лъела жаназа, цинги чуризе байбихьила. Чи хун вукӀиналъе гӀаламат буго гьесул хӀатӀал рортун гьетӀун ин. ХӀатӀал гьадин, унтарав чиясул хӀатӀал гьадин уна, хвараб мехалъ гьадин уна, рортун хадур риччан уна. Гъоркьа хӀатӀал гьадин уна. МегӀер гьетӀи. МегӀер цо рахъал гьетӀун уна. Къуншбузда тӀадехун бакӀал танки. Гьаба, дуд танкун ванду гӀажатлъуна. Гьумералъул тӀом цӀанккей ва гьел гурлъиги цогидалха. Хун ватилда щаклъи бугони, якъинлъизегӀан тела. ЦӀикӀкӀараб щаклъи бугони, махӀ бахъизе байбихьизегӀанцин тела. Черхалда махӀ бахъи бищун кӀудияб гӀаламат буго чи хун вукӀиналъе. Цинги байбихьила чурун, мусрубан гьев къачӀазе. Гьедин гурнани, махӀ бахъинегӀан тен гурнани, щаклъи унетӀине инегӀан тезе кколаха. Щаклъи тӀагӀине ккола, нилъее хӀарам букӀуна, хун вугодайилан щаклъигун цадахъ гъов чуризе нисбияб жо вукъизе хасуха хӀарам буго нилъеха. Имам ШафигӀияс абулеб буго, сундасан бугониги хӀинкъиялдалъун хвел бачӀун батани, яги борхатаб бакӀалдаса вортун, яги лъелъ гъанкъун, яги щибго жо гьечӀого, тохрутӀого бачӀараб хвел бугони, гьев тезе бокьилила жиндие, гьев хун вукӀин мухӀканлъизегӀан кӀиго-лъабго къоялъ бугониги абун. БукӀуна хварав чияс релълъун вукӀунев вуго ток кьабурав чиха. Ток кьабун гӀоло чи, гьелъулги мухӀканлъи гьабизе кколеб буха. Хварав чи чуриялъул баян. Хварав чи чуриги, гьесда мусру байги, гьесда жаназалъул как байги, гьев хабалъ вукъиги, живго жинцаго чӀварав чи вугониги, гьеб ункъабго фарзу кифаятал руго. Жинца чӀварав ватаниги гъов чи, гьав чи чури, мусру бай, жаназалъул как бай, хабалъ вукъи, фарзу кифаятал руго. Фарзу кифаят щибилан нилъеда бицун ана цебе. Ай, гьев хваралъе лъарал киналниги балугъал гӀакъилал гӀадамал, гӀагарал, чидар батӀалъи гьечӀого, киналго мунагьалъулъ рукӀуна, гьев чуричӀого, вукъичӀого ва гьеб ункъабго жоялъул цониги жо гьабичӀого гьев чи танани. Гьезул цоязниги гьеб ункъабго жо тӀубазабунани, киназдасанго мунагьги борхула. Гьеб жо буха фарзу кифаят, цинги киназдаго хурхуна гъоб, гьаб росулъ жанив чи хвараб мехалъ, гьанив вугев балугъав, гӀакъилав, цинги щинав чиясда гьагъаб жо гьабизе рес, чуризеги, мусру базеги, вукъизеги, как базеги рес бугев щинав чиясда тӀад хурхуна гьагъаб, тӀалъула гьагъаб жо гьабизе. Лъицаниги гьабичӀони кинаниги мунагьалъукье ккола, цохӀояс гьабуниги киназул тӀаса мунагьги тӀаса унаха. Парз тӀубаралъун букӀуна. Хварав чи чуриялъул бищун дагьабги, чӀаго жинда черх чуризе тӀалъарав чиясулго гӀадин, черхаласан хъублъиги тӀомалде лъим щвезе, черхаласан хъублъиги тӀомалде лъим щвезе толареб жоги инабун, хадуб цо нухалъ тӀубараб черхалда тӀагьурияб лъим гӀам гьаби буго. Гьеб бищун дагьаб къагӀидаха, черх чуризе тӀалъарав чиясго гӀадин, черхаласан хъублъи кколаха, битӀ, кӀущ, гъодиж батани, гъобги нахъе чурун, тӀомалде лъин щвезе толареб. Масала, тӀомалда лъин тӀаде щвезе толареб, масала, букӀин бола бахараб, щиб бугони жоха, краска букӀин бола, бицата кьер жо бугеб. Ялъуни цоги щиб бугони, хӀе биараб, цинги бахараб гъодин жо букӀин бола. Бокьараб лъин гьукъулеб жо, гъобги нахъе ин гьабун, цинги цоги нажаслъи чорохълъиги ин гьабун, цинги цо нухалъ тӀубараб черхалда тӀагьурияб, тӀагьурияб лъин кколаха жинца каки чурун, черх чурун, эб щолеб лъин. Жиб чорокабги гуреб, жиб цо нухалъ гъодина каки чуриялъе, черх чуриялъе хӀалтӀизе гьабичӀеб лъинха. Гьеб лъин цо нухалъ гӀам гьабунани, гьеб жо тӀубала. Киса-кибего черхалда гьаб лъин щвезабунани, гьаб чуриялъул бищун да камилаб къагӀида, бищунго гӀодобегӀанаб къагӀидаха. Бищун дагьаб къагӀида гьебго. Хварав чи чуриялъе ният гьабизе тӀадаб гьечӀо. Гьединлъидал жиндир ният рикӀкӀунарев капурчияс чураниги, гьеб фарзу кифаят тӀубала. Ният тӀалъулин абулелги гӀалимзаби ругелъул, гьезул хилафалдаса рахъун рукӀине гьев чурулес ният гьабизеги суннатаб буго, чурулес ният гьабила гьадин, дица ният гьабуна гьав хварасул паризаяб черх чури тӀобитӀизе абун, пуланав хварав, цо абунигиха, гьезул цӀар абунигиха, черх чуризе абе. Лъелъ гъанкъун хварав чиги чуризе тӀалъула, гьев лъелъ вукӀараб гӀоларо. Гьаб буго бищун дагьаб къагӀидаха, дица ният гьабуна, гьав пуланав хварав чи чуризин абун ниятги гьабун, хилафалдаса рахъун ккезе тӀадаб бугел абулел гӀалимзаби ругелъул, гьаб ниятги гьабун, гьагъасул черхалде ботӀани, батаниха бахараб би, цинги цоги-цоги нажасаб жо гъобги чурун, гьебмехалъ цоги гьадинго чи батани бахараб жоги чурун, гъолдаса хадуб киса-кибего лъин черхалде гӀам гьабунани цохӀо нухалъ тӀаде ведроялъ тӀунаниги, шлангалъ гьечӀонаниги, гьечӀо кин гьабуниги, черх биччизабуна цо киса-кибего, гьаб жо гӀола. Гьаб буго бищун дагьаб къагӀида. Хварав чи чуриялъул камилаб къагӀида. Хварав чи чуриялъул камилаб къагӀида гьабизе бокьани, гьев лъела гӀадамазда вихьулареб вахчараб бакӀалда. Ва гьесда аскӀовги вукӀинаро гьев чурулев чиги, гьесие кумек гьабулев чиги гурони батӀияв чи. РекӀиясдаго тӀаде хварасул бищун цевесав гӀагарав чиясеги бегьула жанив лъугьине, камураб кватӀараб жоялда валагьизе. Цинги гьев адабалда восун лъела хварал чуризе хӀадур гьабураб бетӀераб рахъ борхатаб расаялда, мугъалда вегизарураб хӀалда. Гьебги гъодин расаги букӀин, гъоб камиллъизе кканани шартӀ бугоха, камилаб къагӀида чуризе къарарав чиясе расаги букӀин кидаш, расаги букӀинаха ва гъовги лъела. Мугъалда, мугъги гъоркь абун чеккатӀареха. ГӀатӀидаб тӀеренаб халатаб горде бугони, гьебги тӀад тун, цинги цо хӀежал рукӀуна гьадаб халатаб гъодинаб горде бугони, гьебги тӀад тун, гьелда жанив чуризе беццараб буго. БатичӀони, цо тӀеренаб хамил кесек черхалда тӀаде рехун, гӀаврат бахчун букӀунеб хӀал гьабила. Чурулаго, хӀажатлъи ккезегӀан гьумерги бахчизе лъикӀаб буго. Эги, цинги хӀисаб гьабула кколеб жо буго, хӀажат гьумер чуризе иргащизаха, гьумералда тӀадеги жо рехун букӀине лъикӀаб буго, цинги хварав чияс тӀаде багьун вучӀоха, гьумахъ багьун вучӀин. Лъималъул кӀудияб хӀеч гӀадинаб жоялдасан лъим босун чурулев вугонани, чурулеб мехалъ гьеб хӀеч лъела дагьаб рикӀкӀад тӀираби щолареб бакӀалда. Ведро гӀадаб, тӀарс гӀадаб рагьараб, рагьараб жо бугони, гъобасан босун бугони, кружкалъ тӀур бунани, гъобасан гъоб чурулав тӀиралаб инарбал дубигӀан лъелаха. Лъим букӀизе хирияб буго цӀорораб цӀам хӀалаб. Ай, аслуялдаго цӀам хӀалаб. Бищун лъикӀабха цӀорораб, масала, ралъдал гӀадаб лъимха. Лъималда жаниб цӀамги бан гьабураб гуреб. Замзамалъул лъималъ хварав чи чуризе беццараб гьечӀо. ЧӀартал, сапун, кветӀа-херал гӀадал чурулеб мехалъ жинда хӀажатлъи кколеб кинабго жоги хӀадур гьабун, аскӀоб лъун чурулев чияс хварав чи расаялда тӀад нахъехун, цинги кинаб жо аскӀоб лъунха гурищха, чӀартал, сапун, кветӀа-херал гӀадал чурулеб мехалъ жинда хӀажатлъи кколеб кинабго жоги хӀадур гьабун, аскӀоб лъун чурулев чияс хварав чи расаялда тӀад нахъехун гьетӀун вукӀунеб хӀалалъ хӀеренго адабалда гӀодов вукӀинавила. Ва расаялда жанив чекатӀалъ гьечӀехъо гъов, гьав вугьинан гъов цинги, масала, аскӀоб бицина, кваранаб квералъ гьадин гьав вугьинан гъов ворхила, нахъа кверги лъунха, эхеде ворхинавила гьав вугьинан, гьадин руцӀцӀа ворхизавила гъов. ГӀодов вукӀинавила. Цинги жиго тӀубан гьадин цех, гьадин гуроха, гьадин нахъехун гьетӀун вукӀун хӀалда эхедехун ворхизавила. БетӀер бихьизе ккеларогури. ГӀодов вукӀинавила. Гьесул мугъалда кваранаб кверги чӀвала. Гьелъул кӀудияб килищги лъела гъванщаялъул танкараб бакӀалда тӀадехун, бетӀер нахъехун бегуларадухъ. Гьадин гьаб габуралда нахъа лъура кквеялъ гьаб кӀуди абала, гъванщида букӀун гури, дуба жан кӀудияб килищ ккезаб гьадин нахъасан гъосул габурги бетӀер ккела, нахъа бетӀер далу инар хӀалда, гьадин кквеги чӀван, гьав гьин чи эхеде вахизавила, тӀубанго цехун чӀвалел хӀал гуро, гьадин нахъехун бегун кколел хӀалда, кваранаб квералъ гьабил гьеб жо, кваранаб квералъ, эхеде вахизавила кварана усул, цинги квегӀи рахъалдехунго вачӀун, усул хварасул квегӀи рахъалдехунго вачӀун, гьеб мехалъ гъоркь кквеги, кваранаб кквеги усул габуралда гъоркьлъун, гьав гьин эхеде вахизавила, гьаб килищалъ, гьабал бетӀералда вукӀани гвандин жаниб лъун танани, гъо килищ ккезабунани, гъо бетӀер гъосул дала унларо нахъехун. Цинги чурлев чияс хварасул мугъ жиндирго кваранаб накулалдаги цузабун, гьесул чехьалда квегӀер квер бачила лъикӀ цузеги гьабун. ЦӀакъго гьесул хӀурмат гьараб хӀалалдаги гьабичӀого, цо чамалиго нухалъ чехьалда жаниб бугеб хъублъи къватӀибе бачӀун, гьев жанисан вацӀцӀалъизегӀан. Хадуб мусру байдал бачӀун, гьелъ гьеб хъуб гьабичӀого букӀина. Гьанже гъаб жо щай гьабулеб бугеб? Вохизавун тӀаде. Вохизавун гьанже гъосул кваранаб накуги, жинда накуги лъуна гъосда нахъа, накалда тӀад ваччизавуна гъов, гьанже квегӀаб квералъ гъосул чехь, гьабаласан чехь, лъухьана лъикӀ. ЛъикӀ гьадин адаб тараб хӀалалда цӀакъ къачӀи гуребха, хӀеренги гуреб. Гъосул бацӀцӀалъизе къвараб мехалъ, лъикӀаб хӀалалда гъоб гьадин эхе бачуна квер, чохьони жаниб бугеб, гъосул цинги чорохлъи къватӀиб бачӀинеб букӀине, бачӀинеб хӀалалда. Гьев жанисан вацӀцӀалъизегӀан бачӀана гъоб цо нухалъ. Гьанже гъоб лъугӀи бачӀине, лъугӀизегӀан бацӀцӀуне, бацӀцӀуне букӀин ккола чанахъ бацӀцӀаниги. Хадуб мусри байдал бачӀун гьелъ гьеб чорох хъуб гьабичӀого букӀина. Гьеб гьабулеб мехалъ кумекчияс лъикӀал махӀал ругеб жо гьабун ва гӀемераб гьарзаго лъин тӀун квешал махӀал чӀвалареб хӀалги гьабила. БачӀунев вуни къватӀи нажас васа чорохъ бачӀунани, тӀай лъин тӀолеги речӀчӀизабизе буго, гьанже берцин махӀ бахъине жо речӀчӀизабулеб буго, бухӀулеб бахур буго. Чанго жо гъоб рокъо жаниб берцин, гъоб чорохъелъ махӀ бачӀунареб хӀал кӀварай яхӀ бахъила, тӀаде лъинги букӀина гӀемер тӀолеб, тӀоле-тӀоле лъинги букӀина гъоб бачӀине бугунани, гьеб мехалъ махӀги букӀина рокъо жаниб бахъинабун кӀванагӀан лъикӀаб. БичӀчӀани гьаб къагӀида. ТӀадеги ворхизавун, нахъа накуги чӀван, цинги бетӀерги ккун кваранаб квералъ, гьанже квегӀалъ гъосул чехь лъухьила, гъоб чорохъ къватӀибе бачӀине, аскӀовги чияс гьаб лъинги тӀела тӀаде, берцинаб махӀги букӀина рокъо жаниб, гъоб гьабилалдеги бегьулъухъ бахъиназе лъикӀаб махӀ бахъина, берцинаб махӀ букӀина рокъо жаниб бахъилавун. Хварав чи вугеб бакӀалда, гьев хваралдасанго лъикӀал махӀал рахъинаризеги хирияб буго. Цинги гьев вегизавила вукӀарав гӀадин. БичӀчӀана гьаб иш, цинги гьесул чехьги бацӀцӀана, какиги, чорохлъиги къватӀибе ана, гъосул гӀавратги чуран, тӀагьаратги гьабун, цинги бичӀчӀана гьаб цинги гьаб. Чуралъи цинги къватӀиан гъущ, цинги гьев вегизавила вукӀарав гӀадин, мугъалда ва чӀатил кватӀахъелги ретӀун, яги цо чӀотоги тӀад жемун, квегӀаб квералъ гьесул кӀиябго гӀаврат чурила гъоб гьабун хадуб, по очереди хъвалеб буго, лъица цо демичинаха, цинги гӀодов вегизги гьавун, гьанже гъосул гъоб гӀаврат чурила. Цинги гьеб кватӀахъел яги чӀотоги нахъе рехун, сапуналъ квералги чурун, цогидаб бацӀцӀадаб чӀото жемила гьебго квегӀаб квералда. Цинги гьеб квералъул ишара килищалъ гьелда бугеб чӀото биччизеги гьабун, гьесул цаби рацӀцӀина, чӀагояс сивак бахъулеб гӀадин. Ишара килищ ккола гьаб килищ. Гьаб килищалъ, цинги резиналъ рукӀуна гъол чӀотоялъул лъикӀаб букӀуна, гъоб сивак бахъулел чиясеха резин цӀвакараб жо букӀунлъул. Гъо чӀотоялъул жоги букӀун, гъосул чӀаго чияс гӀадин сивак гьабулеб кин цаби рацӀцӀина. Биччизги гьабун, лъеги тӀайтӀун гъолда гъоб цаби рацӀцӀина чӀаго гьаб гӀадин. Цаби данде цун вугони, гьел гьакӀкӀазариларо. Цинги гьебго квегӀаб квералъул гьитӀинаб килищалъ биччизеги гьабун, магӀазул къалал рацӀцӀина. Хадуб цо гӀучӀ гӀадаб жоги босун, кверазулги хӀатӀазулги малъазда гъоркьоб бугеб гъиз бацӀцӀина гьеб батани. БатӀаго гъоба балагьун лъалеб жо букӀуна, гъоба къунцӀарал, чурарал, бацӀцӀадаб малъун гъоба гьадинго дунги рацӀцӀин кколел гьечӀ бугони гьечӀони рикӀаризе кколаро. Баганани гъоб хасал гӀучӀал руго, санагӀатал гъодна гӀучӀаца гъиз инабила хӀатӀаздаги квераздаги. Цинги чӀагояв чияс гьабулеб гӀадин, камил гьабун, лъаб-лъаб нухалъ бахун каки чури гьабила. МегӀер кӀал хулеб мехалъ дагьабго бетӀер цебехун гьетӀизабун ва лъим дагь гьабун, жанибе лъим унареб куцалъ гьабила. МегӀер кӀал динги, чи мегӀер кӀал мегӀер хулун дада лъимги тӀай ретӀун, цо цехе горхизавун, цинги кагьмер чурун, цинги кварана квер чурун, гьадур квегӀаб квер чурун, гьадур лъабго нух мусур, лъаб-лъаб нухалъ гурищха, цинги лъаб-лъаб нухалъ аб чурун, чӀаго чӀечӀ каки чури гӀадин, каки чурзел гъосда. Гьаб, цинги, цин сивакги бахъанаха, магӀарда къваги рацӀцӀад гьаруна, цинги илдаса хадуб, гъоб жоги нахъе чурун, цинги гьаб жо каки чурзел гъосдаха, кведахъе бахъилаха, кведахъе батӀав щвезеха. Гьединго гӀинзунебеги лъим унареб хӀал гьабила. Цинги сапун гӀадаб жоги хӀалтӀизабун, бетӀер ва мегеж чурила ва гьеб кӀиябго цаби гӀатӀидаб гьоркьиялъ хӀеренго гӀемерал расал тӀоларедухъ хала ва тӀурал расал хадуб мусула жанир лъела. ЧӀужугӀаданалъул халатал расазул лъабго гъалги гьабун, нахъе мугъалдехун рехила. Гьелда хадуб, гьедин мугъалда вегун вугеб хӀалалдаги тун, гьесул кваранаб хьибилалъул цебесеб рахъ чурила габуралдасан байбихьун, хӀетӀиялде щвезегӀан. Гьанже ракӀалда чӀезе кколевха, цинги, каки чурун хадуб щиб гьабураб? Сапун гӀадаб жоги хӀалтӀизабун бетӀер ва мегеж чурана. Цинги бетӀерги мегежги чурана, сапунги хӀалтӀизабун, лъабго нух гурищха? Лъабго нух чурана мегежги бетӀерги, цинги бацӀцӀалъил хӀалда. Чурараб мехалъ щиб гьабураб? Чуризе чурун халаха. Гурищ, бетӀерги хана, мегежги хана, гӀатӀидаб халатаб, гӀатӀидаб, цӀакъ ризаб гуриха, гӀатӀидаб гьоркьоги босун хала. Беццигабун битӀизабун осул рас. Гьанже чӀужугӀаданалъул лъабго гъалги гьабун, мугъалда нахъехун ккезабулеб буха. Гьелда хадуб, гьедин мугъалда вегун вугеб хӀалда тун гьесул кваранаб хьибилалъул цебесеб рахъ чурила габуралдасан байбихьун хӀетӀиялда щвезегӀан. Ана вегун чесухъа кваранаб рахъ чурана, цинги цебесеб рахъ. Гьаниса байбихьана габуралдасан, ана эхе гьаб рахъ чурун, хӀатӀилищ кваранаб хӀетӀеги тӀакъ бащадаб рахъ чурана. Цинги гьединго квегӀаб рахъ чурила. Цинги чурана, цин бетӀер чурана лъикӀа хӀал лъабго нухалъ, мегежги чурана, бацӀцӀад гьабуна, хана тӀубаналъул иш. Гьанже вачӀана гъоркьехун, габурги чурун, гьанис эхе кварана рахъ чурана, кварана хӀетӀего цадахъ, цебеса рахъ чурана. Цинги гьединго квегӀаб рахъ чурила, ан чурана цинги квегӀаб рахъ. Цинги квегӀаб хьибилалдеги сверизавун, кварана хьибилалъул нахъиса рахъ чурила, гъванщаласан байбихьун, эгъелда щвезегӀан, гъванщаласан байбихьун, эгъелда щвезегӀан. Цинги кварана хьибилалдеги сверизавун, квегӀаб хьибилалъул нахъиса рахъ чурила гьединго. Гьев кӀала гъоркье вегизавуларо, гьеб хӀарамаб буго. Чехьада регун чиясул, чехьада регун хӀалда цин кварана рахъ чурана, гьанис эхе бачана, чурана, цинги чурана квегӀаб рахъ. Гьанже квегӀаб рахъалдехун чӀвазеги гьавун, кварана нахъиса рахъ чурана, квегӀаб рахъалдехун вегизавун, кумекалъе чиги аскӀов чӀезавун чурана, гьанже кварана рахъалдехун вегизавун, квегӀаб рахъги чурана, нахъиса рахъ. Гьанже гьедин гьабураб кинабго жо цо нухалъ чурилъун рикӀкӀуна. Гьанже цо нухалъ ишха, цо нухалъ чурилъун рикӀкӀуна. Гьединго гьеб кинабго жо лъабго нухалъ гьабизе суннатаб буго. Гьаб жо лъабцӀул гьагъадин гьабизе суннатаб буго. Лъабго нухалъ чуедал вацӀцӀалъичӀони тӀаде цӀикӀкӀинабила ва витруги гӀезабила. Гьанже вацӀцӀалъула чуралъи бунани, ункъо-щуго витруха, анкь нухалъ гьедин чурилан. Чурулаго сапун гӀадаб жо хӀалтӀизабизеги суннатаб буго. Хъублъун букӀун батани, сапуналъ чурун черх бацӀцӀадги гьабун ва гьеб сапуналъул асар полобги тӀаса инабун, хадуб бацӀцӀадаб лъималъ чурараб чури букӀуна тӀоцебесеб чурилъун. БичӀани, сапун чуралъи бунани, гьал сапунаца цин чури мухӀканлъи букӀине, гӀетӀ букӀунлъи гьавичӀин чиясда, цин сапунаца бацӀцӀадги гьабун, гьанже гъаб цо чурилъун тун, гьанже гъоласа хадуб чурари рикӀкӀуна тӀоцебесеб чурилъун. Гьелда хадуб кӀиго нухалъи чурун лъабго гӀезабила. Чурун лъигӀидал, полотенце гӀадаб жоялъ лъикӀ бакъвазабун бацӀцӀина черх, цониги бакӀалда риччел хутӀуларедухъ, мусруги биччун, гьелдалъун черх хехго туричӀого букӀине. Гьанже лъаб-лъаб нухалъ, бигьаго лъабго нухалъ гьаб, лъабго нухалъ гъоб чуруги цо час гьабул бихьула, гьаниб хъвараб жо декъон, жеги бищун мухӀканаб къагӀидалда, щибаб жо гьагъадин лъабго нухалъ, гъоб хвалхвадазеги, жо лъикӀ букӀунарин абун, цо гъодин гьабулеги букӀуна, цинги цо гӀадамаз гъодинги гьабула, гьаб къагӀида буго гьалъул лъикӀаб. Гъодин даже лъаб камиллъичӀогон, цояб лъугӀичӀо, цоялда ирга щолел гӀадинцин букӀин рес бужо буцинги гьебха. Хварав чиясул какие чуризабулеб мехалъ, гьесул лугби чурулаго чӀагояс гьарулел дугӀаби гьаризеги ва гьедин каки чурула лъугӀидал ва черх чурун лъугӀидалги кӀиялдаго хадуб чӀагояс гьабулеб дугӀа гьабизеги суннатаб буго. Ва каки чурулаго, ишха цинги гьумер чурулаго гьабулеб дугӀа, усул каки чурулаго, гьумер чурулаго гъоб дугӀа гьабила, чӀагояс гьабилашха, кваранаб гъодинал гъол дугӀаби гьаризеги суннатаб буго. Амма дугӀаби гьарулаго абизе ккола, масала, гьумер чурулаго, «Аллагьумма баййид важгьи» абулеб бакӀалда «важгьагь» абун. Гьелдасанги лъикӀаб буго «важгьи ва важгьагьу» абунани. ДугӀа бухъани, дица гьумер чурмаха, «Аллагьумма баййид важгьи», я БетӀергьан, дуца дир гьумер хъахӀ гьабилан. Гьанже гъоб нилъеда чурмаха гьабилаха, гъосул чурмаха, «Аллагьумма баййид важгьагьу», я БетӀергьан, дуца асул гьумер хъахӀ гьабил абун магӀна ккола гъолъул, бищунго лъикӀаб буго «важгьи ва важгьагьу», дирги асулгил абун магӀна гьеб бищун хираб унеб вахъцин. ГӀарабалъ абе лъалкӀина, магӀарулалъ абуниги, цинги лъукъаралъ гьечӀо. Гъуждул чурлаго «АгӀтӀини китаби» абулеб бакӀалда «АгӀтӀигьи китабагь» абила, яги «АгӀтӀина китаби ва китабагь» абила. Гьединго чурун лъугӀидал «Аллагьумма жгӀални» абулеб бакӀалда «важгӀалгьу» яги «ИжгӀални важгӀалгьу» абила. Хварав чиясул черх чурун лъугӀидал хадуб хъублъи бачӀани, гьесул гӀавраталдасан бугониги, гьеб хъублъиги бацӀцӀун инабун, гьеб гӀаврат бакӀ чурун бацӀцӀад гьабураб гӀола. Хварав чиясул, гӀемер данчӀвараб уха, хварав чиясул черх чурун лъугӀидал хадуб хъублъи бачӀани, гьесул гӀавраталдасан бугониги, хъублъи щиб букӀунеб? ГӀавраталдаса бачӀин бегьулаха, къущ гьез гурищха цинги-ха. Бищун гӀемер бачӀуна магӀазухъан би гурищха? ГъодинчӀо бачӀани, гьеб хъублъиги бацӀцӀун инабун, гьеб гъвараб бакӀ чурун бацӀцӀад гьабураб гӀола, кӀиабилеб черх чуризе кколаро. Хварав чиясул какие чури биххи абураб жо букӀунаро, гьесдасан таклиф борхун букӀиналъ. Гьесда гъванани чӀужугӀаданалъул каки чури биххула, гьесул биххуларо. Хварай чӀужугӀаданалда гъванани бихьинчиясул каки чури биххула, гьелъул биххуларо. Ай, хварасул хатинги нит хвалил абун, каки чури биххуларо. БичӀчӀан гури, тела, батӀаго бичӀчӀи захӀматаб жо гьечӀоха, цинги цогидаб хатӀ абунани, чура хварав чиясул гъов жиго чуриялде щвараб мехалъха, гьумер чурана бетӀерги гьумергицин, мегежги бетӀерги чурана, сапунги бахун лъикӀаб хӀалалда. Хадуб черхго киса-киго, гӀадат хӀисабалда, хвара, масалалъе, унтун вугони, гъуса гӀетӀ букӀуна, кин бугониги-ха. Цо вацӀцӀалъизе букӀине, бахун сапунго лъикӀаб хӀал черх чурана, киса-киго щвезеги абун, гъоркьариги бегьун, вацӀцӀадавун чурана цин цапнаса лъикӀ. Гьанже даса хадуб, цин кваранаб рахъ, тӀасехъе чурана бацӀцӀадалъеца, сапунги половки лъугӀизабун кинаб хадуб, бацӀцӀадалъеца чурана кваранаб рахъ ахаре щвезегӀан, квегӀаб рахъ ахаре щвезегӀан. ЧӀвазабуна кваранаб рахъалдехун, квегӀаб рахъалдехунха, кваранаб нахъисеб рахъ цебе лъезе букӀине, бецинго хӀеренго ворхизавуна, чурана нахъасан гъосул кваранаб рахъ. Цинги гьанихун чӀвазавун чурана, цинги квегӀаб рахъги. Лъугьана цо нух. Нахъеги чехьатӀа гьаб жо гьабуна, лъабго нухалъ чуризегӀан. Гьеб жо гьабун лъугьун хадуб, гьеб мехалъ нилъеда дополнительно малъалда гъоркьеги заранее, черх чуризе вахиялде, малъалда гъоркье бацӀцӀад гьабизе ккеги, усул кӀал чуризе ккеги, магӀазухъ чуризе ккеги, гьеб мехалъ, гъобги бицан хъалида, иншаллагь, чиги бачӀунеб ккеги. Хварав чи чуризе бегьулел ва бегьуларел чагӀи. Хварав бихьинчи бихьинчияс чуризе, хварай чӀужугӀадан чӀужугӀаданалъ чуризе беццараб буго. Росасе хварай жиндирго чӀужу чуризе бегьула, чӀужуялъе гьединго жиндирго хварав рос чуризеги бегьула. Гьей цогидасе росасе ун йигониги. Гьедин букӀуна фикъгьиялъул тӀахьазда хъван. Гьеб кин букӀунебин абуни, масала, къинай чӀужуялъул гӀидда лъимер гьабиялдалъун лъугӀула. Гьединлъидал рос хун хадубго къокъабго заманалдасан бугониги гьелъ лъимер гьабуни, гьелдалъун гьелъул гӀидда тӀубала ва цогидасе магьари лъезе бегьулеллъун лъугьуна. Росас чӀужуниги, чӀужуялъ росниги чурулеб мехалъ, квералда чӀорто гӀадаб жо жемила, цоцазда гъвачӀого рукӀине ва чӀагоязул какичуриги биххичӀого букӀине. Хварав бихьинчиясда аскӀой чияр чӀужугӀадан гурого ва чӀужугӀаданалда аскӀов чияр бихьинчи гурониги гьечӀеб бакӀалда рукӀун, гьез цоял цоял рукъизе тӀалъанани, гьел цоял цоял чуризе бегьуларо. Гьединлъидал чуричӀого ракьалъ гьумералда ва кверазда бахун, таяммумги гьабун, мусруги жемун, жаназалъул какги бан рукъила. ЧӀужугӀадан гурун гьечӀо бихьинчи чуризе гурищха, имал кканани, чиярха, ажнабияй чӀужугӀадан йиго, ялъунани гӀаксалдаха. Бихьинчи гурун гьечӀо чӀужугӀадан хун йиго. Гъоб Цинги мусруги бала гъоз чӀагояс хварасда, цинги какги бала, гъов вукъизе вукъила, ва амма чуризе бегьуларо. Чуризелъ бакӀалда таяммум гьабизе ккола. Таяммум кин? Гъосул ницинатана паризаяб таяммум гьабизе, гьав хварас таяммум гьабизе абун, цинги черхалда, гьумералда, тӀад жоги муха, гьумералдаги бахине ракь, кӀиябго гъежалда бахине ракь. Гьеб буго таяммум. Оха, тӀад чӀото жабилаха гъоб, нилъер какичури бихичӀо букӀине, цинги ва адабги букӀинеха. Гъоб хварегин, ажнаби гӀадамал хъвалареб хӀалдаха. Хварав чи чурулаго ният гьабизе тӀалъулареб гӀадин, таяммум гьабулагоги тӀалъуларо. Гьабулеб бугони, ният гьадин гьабила. Дица ният гьабуна гьав хварав чиясул паризаяб чуриялъул бакӀалда таяммум гьабизе. Гьел цоял цояз чуризе бегьунгутӀиялда ва хӀарамлъиялда балагьичӀого чурани, гьел хӀакъикъи ккола ва гьезул гьеб чуриги рикӀкӀуна. БегьичӀониги чурани, гьеб рикӀкӀунеб буго, гьебги лъазе кколеб жо буго, амма хӀарамлъи букӀуна, хӀарамаб жо гьабурав чи вукӀуна, гьав жо чӀагояв чиха. Хварасе гъолъул мунагь букӀина, чӀагоясе мунагь букӀина, хварас гъодин васият гьабун батани, гъосиги букӀина. Хварав чиясда аскӀор цохӀо руччаби гурони гьечӀеб мехалъ, гьез бан жаназа как тӀаса ккола. ТӀокӀав чи гьечӀони руччаби гурони, гъоз бан тӀаса ккола. Таяммумги гьабун, мусруги жемун ва какги бан хадув вукъилалде гьев чуризе бегьулев чи тӀаде вачӀунани, чуризе ва цӀидасан как базе тӀалъула. Гьедин вукъун вугонани, чуризелъе гӀоло вахъизе тӀалъуларо, вукъун хадув вахъизе тӀалъуларо. Чуризеги чуричӀого, таяммумги гьабичӀого вукъун ватанани, гьесул цӀакъго бахъисудаб гӀанасеб заман ун батичӀонани, хабалъан вахъизеги вахъун чуризе тӀалъула. Хвараб къалаялда тӀад какалъе бегьулареб хъублъи бугони, гьебги чурун тӀаса инабун гурони, таяммум гьабизеги бегьуларо. Хварав бусурманав бихьинчиясда аскӀов кафурав бихьинчиги бусурманав чӀужугӀаданги гурони ратичӀони, кафурчияс чурила ва гьей чӀужугӀаданалъ гьесда тӀад жаназалъул какги бала. Хвараб гьитӀинаб, цинги, хвараб гьитӀинаб 6 соналде бахинчӀеб лъимер вас вугониги, яс йигониги, бихьинчиясеги чӀужугӀаданалъеги гьеб чуризеги бегьула. Гьаниб нилъеца нахъеги такрар гьабила, ракӀалде чӀезе кколеб жо бугелъул, цинги, хварасе тӀоцебе байбихьусан, цинги, гьабизе лъикӀаб жо гурищха, суннаталги тӀадабги жо. Гъов лъела, дица лъула гӀадинха босун расагун, гурищха, босун расагун, расалда жаниб лъела, Гъоса аскӀоги ажнабияв чи вукӀинаро, хӀажат бугев гъов чурулев чиги, гъосие кумек гьабулев чиги, бищунго гъосул цевеса чиги вукӀина, гъол чурул чагӀиги, гъол бищун цевеса чагӀазда гури цӀакъ рекъараги букӀина, гъоза лъазеги лъалеб, лъазеги гьабун, гьебмехалъ гъоза къваригӀаралъи чиги вукӀинаха. Гьебмехалъ, бицана халатаб горде бугонани лъикӀаб букӀина, горде гьечӀонани гӀаврат бахщулеб цӀинуасан накалда щвезегӀан тӀаде хам рехила, гьумералдаги тӀад хӀажат гъоб чуризе эга щвезегӀан ва лъумахалъ гьумералдаги тӀад жо рехун букӀине лъикӀаб букӀине. Лъим бугеб жо цинги, дова рикӀкӀад букӀинеги, ведро гӀадаб батани рикӀкӀад лъезеги бицана лъеда. Гьанже илдаса хадуб, кинаниги къваригӀунщин жо аскӀор лъела чияс, гъов хӀадурун кинаб жогун, вахъинавила, борхизавуна бетӀер гъол квегилъун, габула квегилъун бетӀер нахъа килищги чӀван, рейкилищги чӀван, гьав вугьин эхеде борхизавуна. Цо гьадин цехун къулла къайи гуриха, адабалда бецциго гьадин нахъехун вего гьадин хутӀул хӀалда. Гьанже нахъа мугъалда нахъа накуги чӀвазабун, ялъунани кумекалъе чи ватани, оцугеца кквелаха ва аскӀов чияс, ялъун бихьизаб къайда абухъ, кваран нахъа балда чӀвазабун, квегӀаб квералъ беццинго лъухьана, лъухьана, гъоб, жаниса бачӀунищ къваригӀ жо, бачӀанани бачӀунеб жо лъугӀизегӀан гьабила гьагъадинан. Гьебмехалъ гъоб гьабулеб заманалда берцинаб махӀги рокъо жаниса кутакалда къуватаб махӀги бахъинабила, бачӀунеб бугонани, гьебмехалъ тӀаде гӀемерал лъинги букӀина тӀолеб гъов чияс, тӀоле-тӀоле букӀина гъов аскӀов чи гъоб лъин. Гьанже гъадинги гьабун, гъоги регизавун, кверда херги хун, гьас вегичехъе гъого гӀодовичан гъогун регизавуги гьавун, кверда херги хун, тӀада гъоги хун, чӀотоги хун, кверда херги хун, гъосул гӀаврат чурила бацӀцӀадабун тӀаде гӀемерал лъинги тӀолаго бацӀцӀадабун гӀаврат чурила. Гьанже босун квералда тӀад чӀотоги хун, кинги квералда тӀад чӀото, килщалда тӀад чӀотоги хун, чу биччизав чӀотоги гьабун, чӀотол лъикӀ чвахул хӀалалъинги биччизав, гъосул кӀалди цинги, сивак гьабула гӀадин кваран, цин кваран, цин кверахъалде хун, цо сабаза сивак бахъулеб киниги, кӀал гъосул цаби рацӀцӀине гъосул чӀото букӀине гъов, нилъехъа уна резиналъул жо, резиналъул нилъелъала сивак лъугьуналъи цӀвакараб жоялъ бахъун, резина чӀото букӀине цинги бихьизабулеб бугелъие, гъосул сивак гьабила, сивак бахъулеб киниги кӀал бацӀцӀад гьабила, цаби рацӀцӀине цӀай жанилъ дадаб лъинги жо бун, бичча жолъ цинги гъужо гьабила. ТӀаде лъинги тӀун, чӀотол бичча чӀотол цаби рацӀцӀине гъосул. Цинги гьитӀинаб килищалъ. биччизе цӀотӀолъ гьитӀинаб килщалъ магӀарза къалаги рацӀцӀад гьарила гъосул. Гьанже гьелдаса хадуб балагьилан малъазухъ. Малъазда щиб бугищ? Цинги бацӀцӀин ккараб гъоркь чороклъи бушин. Батани рикӀаризе кколаро, лишний гӀакъуба кьезе кколаро, бегӀерал, цӀакъ бегӀерал тункур борлъулел букӀинаро, гъожал цецат рекун, гъоркьан рикӀкӀине хӀал гьале цаби рикӀкӀун жал гьанже хӀадурун. Гьебги къачӀала цинги. Гьеб ратана гъог рацӀцӀина, гъогги тӀубазабила. Цинги чӀаго чияс гьабулеб гӀадин, камил гьабун, лъаб-лъаб нухалъ бахун, цинги какичури гьабила. Гъоб лъаб нухалъ суннаталги цӀунал кинаб жоги гьабун, цин дагьаб кӀалдиги магӀазухъе лъим босизе буго, дагьаб лъим кӀалдиги магӀазухъеги щвезабун, лъабго нухалъ, хадуб гьумер чурун, хадуб чурулеб къагӀидалха лъаб-лъаб нухалъ какичури гьабила цинги. МагӀарзухъеги, кӀалдиги, гӀинзухъеги цо лъим унареб хӀалги гьабила. Цинги гьелъулана усул чуриялде бачӀана гьанже иш. Чуриялда цебе гьабулебщинаб жо, чехьги бацӀцӀад гьабуна, какиги чурана, сивакги бахъана, мехалъ мазмат мухӀкан гьабун какиги чурана, чуриялде бачӀана иш. Цинги сапун гӀадаб жоги хӀалтӀизабун бетӀер ва мегеж чурила. Гьеб кӀиябго цаби гӀатӀидаб гьоркьоялъ хӀеренго гӀемерал расал тӀоларедухъ хала ва тӀурал расал мусула жанир лъела. ЧӀужугӀаданалъул халатал расазул лъабго гъалги гьабун, нахъе мугъалдехун рехила. Гъоб бацӀцӀинги-бацӀцӀиндаха бакъвазабила гъоб рас, биччун хутӀулареб хӀалда бацӀцӀадги гьабила гъоб. Гьедин гьелда хадуб гъоб лъабго нухалъ сапунги бахъанаха, цинги гьелда хадуб гьедин мугъалда вегун вугеб хӀалдаги тун, гьесул кваранаб хьибилалъул цебесеб рахъ чурила габуралдасан байбихьун. ХӀетӀиялде щвезегӀан чурана цо нухалъ. Цинги чурана гьединго квегӀаб рахъ. Цинги квегӀаб хьибилалдеги сверизавун, кваранаб хьибилалъул нахъисеб рахъ чурила ванщелалдасан байбихьун игъиялде щвезегӀан. Цинги кваранаб хьибилалдеги сверизавун, квегӀаб хьибилалъул нахъисеб рахъ чурила гьединго. Гьев кӀалда гъоркье вегезавиларо, гьеб хӀарам буго. Гьеб жо ккола цо нухалъ. Гьагъаб жо гьабила лъабго нухалъ. Гурищха? Гьелдаса хадув ва къвазавун лъикӀ вацӀцӀинаги вацӀцӀина, чури, хварасул чури тӀубанаха. Хварав чи чуризе бищун мустахӀикъал чагӀи. Хварав бихьинчи чуризе бищун рекъарал гьесул ирс босулел гӀагарлъиялъул бихьинал. Гьули чуризе. Хварав бихьинчи чуризе бищун рекъарал гьесул ирс босулел гӀагарлъиялъул бихьинал руго. Бищун гӀагарасасан байбихьун. Гьеб хадуб рехсараб тартибалда эмен, хадуб инсул эмен. КигӀан тӀадехун ватананиги, ай, инсул эмен нахъ ватан довха. Цинги вас. Васасул вас. КигӀан гъоркьехун аниги. Цинги эбел-эмен цадахъав вац. Цинги эмен цадахъав вац. Цинги эбел-эмен цадахъав вацасул вас. Цинги эмен цадахъав вацасул вас. Эбел-эмен цадахъав вацасул вас унаха, эмен цадахъав вацасул вас унеш гъоркье батӀалахъав. Цинги инсул эбел-эмен цадахъав вац, гъухарасуха. Ва гьедин ирс босулел гӀагарлъиялъул бихьинал ирсалъул тартибалда. Гьедин бугонаха гьелъул къагӀида, кӀудияв инсул вац, цинги вацгӀал, цинги вацгӀаласул вас гьединаб. Цинги ирс босуларел гӀагарлъиялъул бихьинал бищун гӀагарасасан байбихьун. Цинги гӀагарлъиялдасан гьечӀел чияр бихьинал. Цинги хварасул чӀужу, цинги махӀрамиял руччаби. Гьаб буго тартиб. Цинги рахманши, гьав ватани, гьал ватани, гьаласха ватичӀони, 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 лагъад батӀна цинги. Бищун хирияб къагӀида гьаб буго. Цо даражалда ругел кӀиго яги цӀикӀкӀун данделъани, гьеб мехалъ соназулъ цӀикӀкӀарав ва кӀудияб мунагь гьабуларев гӀадилав цеве гьавула. Хварай чӀужугӀадан чуриялъе бищун рекъарал гьелъул гӀагарлъиялъул руччаби руго, махӀрамиял ругониги гьечӀониги. Гьелъул, цинги махӀрамлъи гьоркьоб бугел гьечӀониха. ГӀагарал руччабазулги бищун гьей чуризе рекъарай ва цеве гьаюлей махӀрамиязда жанисан бищун гӀагарай чӀужугӀадан йиго. МахӀрамияй чӀужугӀадан ятичӀони, махӀрамиял гурел гӀагарал руччабаз чурила, гӀагаралдасан гӀагарай цеве гьаюн, цинги чияр руччаби, цинги гьелъул рос, цинги гьелъул махӀрамиял бихьинал. МахӀрамиял бихьинал. Гьал бихьиназулги руччабазулги хварал чуриялъе бицараб тартиб буго, киназего чуризе бокьун къец кканани цӀунизе кколеб жо. КӀиго яги цӀикӀкӀун чиясул киналго рахъалъан даража бащалъани, гьезда гьоркьоб можоро тӀамила, жинца чурилин абунани халас. ГьечӀони цинги гьезул гьагъал къагӀида бубщун хириял гьагъадин бугоха. Хварав чи лъимал чуризе бегьулеб хӀалда ватичӀони, цӀаялъ вухӀун вукӀун яги халатаб заманалъ кодов щвечӀого черх турун букӀун, чурулаго цониги лага биххизе, батӀалъизе бегьулеб хӀалда, гьеб мехалъ ракьалдалъун таяммум гьабизе тӀалъула. Ниятги гьабила, дица ният гьабуна гьав хварав чиясул паризаяб чуриялъул бакӀалда таяммум гьабизе абун. Хварав чи хӀаж бухьарав вугони, яги хӀаж бухьарай чӀужугӀадан йигони, гьезда махӀ берцинаб жо гъвазабиларо ва гьезул малъ рас тӀаса инабиларо. ХӀаж бухьун гьечӀезул малъал расал къунцӀиларо, имам Нававияс гьеб карагьаталъун рикӀкӀун буго. Малъал рацӀцӀад гьарила, амма къунцӀиларо. Лъица тана чуриялъул, ва мусул жемалда щвана нилъ, иншаллагь, рахӀматаллъи хадуса дасда гьеб бусина. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.